Semoga teman-teman masih ingat dengan keyboard ini, yaitu Vortex Series VX5 yang saya telah review 1 tahun 2 mingguan ya. Semoga teman-teman masih ingat dengan review saya ya. Kali ini saya akan membahas lagi karena teman-teman di kolom komentar video sebelum ini telah berkomentar bagaimana cara menggunakan tanda panah, cara menggunakan F1 sampai F12, begitupun bagaimana cara makro antara volume up and down atau next dan back dan mute. Itu saya akan review pada saat ini ya teman-teman. Video ini kali ini saya akan memperjelas bahwa FM ini berguna untuk ketika teman-teman menggunakan tanda panah, kan biasanya kan ada panah pakai yang ini kan, tanda panah ini tinggal dipencet saja, tapi teman-teman nggak bisa ini menekan tanda panah di sini, harus pakai Fn baru ke tanda panah ini teman-teman ya. Dan ini juga ke kiri, tanda panah kiri, bawah, atas. Ini untuk kecepatan RGB nya tipe lambat, ini cepat ya teman-teman, cepat. Untuk kecepatannya sendiri itu 4 tingkat ya. Ini paling rendah 1, 2, 3, dan 4. Untuk kecerahan yang ini teman-teman, yang gambar ini sebenarnya dikurangkan kecepatannya ini teman-teman. Ini bisa mati, menyalakan sampai full. Ini efek RGB nya. Oke, saya lupa kalau saya ini menggunakan makro software yang di software VX5. Nah, ini untuk warna. Nah, ini teman-teman, efek mengganti RGB ini. Nah, ini ya teman-teman, tombol ini. Dan kalau mau mencet delete ini Fn dan del itu backspace itu delete ya teman-teman. Lanjut untuk F1, Fn dan F1 itu ini udah F1 pakai Fn dan tombol 1 jadi F1 kok. Maaf video ini kepotong karena saya telah mendapatkan telepon ya. Untuk mengulang lagi, untuk teman-teman jika kesulitan menekan 2 jari untuk anak panah, maka teman-teman bisa dipermudah untuk menekan Fn dan W. Itu menjadi kursor anak panah. W untuk atas, S untuk bawah, A untuk kiri, dan D untuk kanan ya. Ini khususnya untuk Fn dan W, tidak bisa dengan A, S, D. Oke. Untuk kembali ke bentuk tombol W, maka teman-teman juga harus mengulang seperti semula, yaitu Fn dan W itu menjadi huruf W, bukan anak panah lagi ya. Oke, ini untuk tombol Windows, bisa untuk dikunci Windowsnya Fn dan Windows. Ini ya teman-teman, warnanya beda itu untuk mengetahui bahwa ini Windows lagi di lock ya teman-teman. Coba kita lihat ya, bukan nggak bisa. Kalau di sini bisa teman-teman. Nah, bukan. Berarti ini fungsinya Fn bisa untuk anak panah, manual ataupun otomatis. Untuk mengganti efek RGB, mengganti warna di sini ya. Warna belum saya jelaskan ya. Ini warna teman-teman tuh. Nih, Fn dengan shift ini enggak. Nah, ada gambarnya ini. Lingkaran. Oke. Ya, untuk semuanya sudah jelas. Mari kita mereview makronya yang
juga teman-teman ada kesulitan dalam makro ini. Sebentar, saya atur kesalahan dulu. Ya, buka dulu vortexnya. Oh ya, nah ini teman-teman, nah ini vortexnya dalam software FX5. Teman-teman, pada langkah pertama ini kan saya sudah menyeting, tak restore aja ya teman-teman, biar lebih mempermudah teman-teman. Oke ya, ini ada 3 profile ya teman-teman, 1, 2, dan 3. Nah ini makro editor. Nah, ini untuk menamai. Oh, ini juga kurang tahu saya ya teman-teman. Nah tuh ya, di sini ada 3 profile dari softwarenya, yaitu software VX5. Tentu saja sesuai dengan keyboard saya ya. Ini 3 profile, bisa teman-teman simpan di mana aja profile ataupun dipakai semuanya bisa. Dan ini jika teman-teman mengganti tombol ini, sebelumnya jika teman-teman sudah mencentang ini lightning, maka tidak bisa mengubah tombol untuk dijadikan makro ya teman-teman. Ingat-ingat ya. Ini teman-teman, ini saya contohkan dulu efek RGB. Saya tidak setting menggunakan langsung stick keyboard. Ada berbagai jenis ini untuk setting warnanya teman-teman. Nih lihat tuh, lewat software juga bisa teman-teman. Ini untuk games. Nah ini yang FPS, ini yang CS, CV, ini COD, LOL, Kiki. Saya tidak tahu itu permainan apa ya, tapi tahunya FPS doang ya. Ini berbagai warna, efeknya di sini semua teman-teman. Ini tombol ini ya teman-teman, tuh yang saya pilih. Nah tuh efeknya ini teman-teman, lihat kursornya. Nah maaf kalau kurang ya mas dan mbak ya. Untuk mengganti makro, teman-teman bisa langsung aja dilihat. Nah, pengganti makro diancantang dulu lightning. Jika teman-teman memilih salah satu tombol, misalnya ini kebetulan angka 12 itu merupakan tombol sama dengan dan plus. Untuk Fn angka ini, maka dibentuklah Fn plus 12 itu sama saja dengan tombol F12 ya. Oke, misalnya ini tombol ini. Nah ini udah dipencet ya, ini media. Nah pilih medianya apa, misalnya untuk up. Nah ini up, terus sebelahnya ini yang down. Oke, dicoba dulu ya teman-teman, di apply, nunggu tombol F12 nya tuh, ini down. Nah gitu teman-teman, untuk mengganti makro tombol ini.
Ya, itu saja yang saya review. Untuk teman-teman semoga lebih jelas lagi bahwa keyboard ini sudah 1 tahun dan saya pinjamkan ke teman-teman, dan tekan teman-teman, jika teman-teman menjaga barang ini sendiri, sering dibersihkan menggunakan tisu seperti ini teman-teman, dilap-lap sama tisu. Tombol sering dilepas untuk dibersihkan, dalamnya juga dibersihkan karena banyak kotoran gitu teman-teman, untuk menjaga kebersihan agar putihnya itu tetap putih. Ya, ini kebetulan saya pinjamkan ke teman-teman karena saya telah menggunakan keyboard ini teman-teman, Logitech. Maka saya ini biasanya untuk teman-teman lah, kalau ada yang perlu keyboard saya pinjamkan ini ya. Itu saja saran saya, tetap bersihkan keyboard ini, jangan lupa sering dibuka keynya ini agar dibersihkan kotoran dalamnya. Dan untuk kabelnya sendiri juga lepas sudah ini apa ya tuh, ceknya udah peot lah ya. Sekian dari saya, maaf jika saya bingung mengupload apa aja di YouTube saya, karena saya telah mereview berbagai macam produk dari keyboard ini. Kayaknya iya ini, terus mouse sama speaker ini, sama ini yang JBL nggak usah karena udah lama banget nggak tak review. Maksudnya bukan lama nggak di review, karena apa ya, karena sudah tidak di review, di unboxing kok ya. Dan sama ini teman-teman, power bank dari Anchor. Ya, segitu video saya. Maaf kalau video ini kali ini panjang durasinya. Dan teman-teman jika memiliki saran dan komentar di kolom saya di video ini ya teman-teman. Jika teman-teman belum melihat video sebelumnya yang Vortex series ini, bisa teman-teman lihat ya. Jika teman-teman ingin berkomentar di bawah ini, teman-teman silakan berkomentar dan saya akan mendapatkan sebuah masukan. Jika teman-teman menyukai video ini, saya akan lanjutkan upload video ya. Sekian ya teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye. Ya, untuk tambahan video ini teman-teman jangan lupa kalau keyboard ini sudah kompak seperti ini teman-teman, dikurangkan 1 baris tombol, maka teman-teman jika ingin mengetik secara cepat, maka keyboard ini sesuai dengan selera Anda ya teman-teman. Jika teman-teman suka keyboard dengan seperti ini, dengan resiko mengetik cepat, jika menekan ini harus menggunakan FN ya teman-teman. Seperti ini FN ini sama ini untuk simbol ini teman-teman. Nah, itu kekurangannya teman-teman. Jika untuk kelebihannya ini, keyboard ini biasa untuk main game. Untuk gamenya kayak Dead by Daylight, WASD, anak panah, untuk anak panah, WASD 12 R spasi kontrol shift. Nah, itu untuk game yang cocok dengan itu ya teman-teman. Jika seperti PUBG kan menggunakan F1 F2, maka teman-teman menyeting sendiri ya teman-teman agar sesuai dengan kapasitas keyboard ini teman-teman. Jika teman-teman biasa menggunakan F4 untuk kayak emot apa F3 buat emoticon, atau untuk diganti
di tombol misalnya di H. Nah, berarti H untuk emoticon ataupun salah, K atau L lah ya teman-teman. Ya, ini keyboard sudah saya gunakan 1 tahun. Ya, sekian review saya. Terima kasih telah menonton. Maaf, saya lupa untuk mereview ini. Terima kasih.